cymryd sylw arna ti. Dyddiau cynnes cwmni braf, llais a sisial hwyl yr haf, rhedeg wnawn ni dawnsio'n llon. Hanen yw y foben ton i mi. Gyda fi, i mi. Gyda fi, i mi. Gyda fi. Sibrwd geiriau hwylio glir, cymryd amser nawr i ni gwerthfawrogi hyn yn llawn. Dwi am gofio hyn yn iawn, paid â gadael heb ddau. Does dim dyddiau gwell na ni gweld y wendi drwy olau'r haul. Mae dy gariad di yn hael i mi. Gyda fi, ymddiried yn o ti, heddwch bodlon rhan o ni. Gyda